ព្រះពុទ្ធទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងថាយ៉ាងខោកាយោរូបិយចាតុមហាភូតិកោមេតាបេតិកសម្ពវោអោតនកម្មាសអុជ្ជយោធរូបរាងកាយនៃកូនប្រុសកូនស្រី ដែលមានវ័យវឌ្ឍនាការចម្រើនកើនឡើងធំឡើងជាលំដាប់ប៉ុណ្ណេះដោយសារអីថាដោយសារមហាភូតរូបរបស់ម្ដាយឪពុកដោយសារបាយទឹកនំចំណីដែលម្ដាយឪពុកខិតខំចិញ្ចឹមបីបាច់ថែរក្សាដោយសារទឹកដោះម្ដាយថ្លៃដែលគាត់ខិតខំចិញ្ចឹមកូនទើបរស់រៀនមានជីវិតមកបានមិនមែនកូនប្រុសស្រីកើតឡើងរស់ដោយឯងឯងនោះទេ បើម្ដាយឪពុកមិនបានចិញ្ចឹមក៏គាត់ក៏យើងមិនអាចរស់រៀនមានជីវិតបានដែរពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយការចិញ្ចឹមកូននោះវាទុកវាលំបាកវាយ៉ាក់វាយ៉ាប់បែបណាខ្លះព្រះសម្ពុទ្ធឲ្យឈ្មោះច្រើនណាស់គ្រាន់តែយើងចូលមកចាប់បដិសន្ធិក្នុងផ្ទៃម៉ែចាប់ផ្ដើមចាញ់គាត់ញ័រលហិតលហាយអាស្រ័យបុត្រងារមកផ្ញើជីវិតគេឲ្យឈ្មោះហៅថាតូហលេនីស្រីចាញ់គាត់ ពេលនោះហើយគាត់ឈឺតោកយ៉ាក់លំបាក់ឃ្លៀននេះឃ្លៀនមកជូឃ្លៀនខ្វាត់ឃ្លៀនបែងក្បឿងហើយបើសិនជាឃ្លៀនខុសទំនងគេខត់ថាណែកំហូបកំពិសាររបស់ហលជូប្រៃទំនាស់តោះដល់បុតរភរិយាគាត់សុកចិត្តឃ្លៀនហូទឹកមាត់ស្រក់ទឹកមាត់មិនហ៊ានបរិភោគទេខ្លាចកូនវាលំបាក់ក៏ប៉ុន្តែដល់កូនវាទាវិញ វិទ្យាខ្វាត់រកខ្វាត់វិទ្យាអំពិលរំអំពិលវិទ្យាក្បឿងរំបែងក្បឿងវិទ្យាកមរខមកដូច្នេះឪពុកក៏ខ្វល់ខ្វាយរកឋានដើម្បីរសាគាត់នេះលោកឲ្យឈ្មោះហៅថាតូហលនីបន្ទាប់មកទៀតលោកហៅថាសោហៈទាជាស្រីមានចិត្តល្អជាមនុស្សមានចិត្តល្អកាលនៅពីក្មេងធ្លាប់ស្លៀកពាក់រឹបរាងតែងខ្លួនលោតហកយ៉ាងណា ដល់តែមានបុត្រីមានបុត្រាគ្នាកំពុងតែនៅក្នុងផ្ទៃចេះថ្នាក់ចេះថ្នមបីបំតាំងពីនោះត្រូវលោត្រូវលោត្រូវបោត្រូវហកត្រូវឈោងត្រូវតោងត្រូវឡើងត្រូវលីត្រូវសែងឈប់ហើយការងារនឹងធ្លាក់ទៅលើលោកឪពុកប៉ុណ្ណោះឯងញយកុំលើកុំលីកុំសែងកុំលោតកុំបោកុំបេះទុកឲ្យខ្ញុំមិនអត់ទេណា តែហើយគេហៅថាសោហៈទាជាអ្នកមានចិត្តល្អឋានៈថ្នមកូនតាំងពីក្នុងផ្ទៃបន្ទាប់មកទៀតមកលោកហៅថាជាអ្នកយន់តីអ្នកអាចបង្កើតកូនបានជាអ្នកតីអ្នកញ៉ាំកូនជាអ្នកយន់តីអ្នកញ៉ាំកូនដែលកើតបានជាអ្នកតីជាអ្នកបង្កើតកូនបាន អ្នកទាំងនេះតម្រង់បានកូនប្រសូតមកភារៈទាំងឪពុកទាំងម្ដាយខ្វល់ខ្វាយគិតគូររកឋានរកសង្កូវលឺតំណឹងដឹងថាតាណាយាយណាប៉ាកែឋានរសាគាត់ទៅហើយទៅរកឋានដើម្បីរសាគាត់ស្រុកប្រកសត់តោកយ៉ាលំបាកដូចពីដើមអាអស់អាខ្ជុំកាប់អស់ដុតខ្ជុំត្រៀមទុកតាំងពីជើងក្រែតាំងពីអីជាដើម បកអង្គស្រូវអីຕົកបន្តិចទៀតអញត្រូវមានលវលកូនខ្ចីខ្វល់ខ្វាយតាំងពីចម្ងាយទុកឲ្យហើយរួចស្រេចតម្រងបានដល់ថ្ងៃប្រសូតបុត្រនឹងលំបាកទាំងឪពុកលំបាកទាំងម្ដាយម្ដាយគឺថាទៅណាជាប់កូនទៅជាមួយនៅនឹងខ្លួនឪពុកនោះខ្វល់ខ្វាយរកប្រដាប់ប្រដាការពារសពយ៉ាងដេកកងពាក់ខ្លាគិតអញតែទៀតមានកូនណាហើយតែមានកូនមកហើយត្រូវការ ហូបចុកត្រូវការស្លៀកពាក់អញត្រូវរត់ថែមហើយម្ដាយឯនោះពពោះ9ខែ10ខែលំបាកប៉ុណ្ណាញោមស្រីស្រីគាត់ធ្លាប់ដឹងជាងអាត្មាហើយបើញោមតាតាបើចង់ដឹងតលសាក់លបងមើលកាប់ដុំថ្មបីបួនគីឡូចងឲ្យជាប់ពោះសាក់មើលណាហើយស្ពាយងូតទឹកស្ពាយហូបបាយស្ពាយសម្រាប់ឲ្យគ្រប់9ខែ10ខែឲ្យថ្មមកដុំនឹងឲ្យជាប់នឹងពោះមួយលំបាកប៉ុណ្ណា อันนั้นดังทําเมตตาปอบไตลําบากปะปันเนาะปันน่ะบ่ตามกึดมือទៅมันบ้านดอกแขที่อย่างอยู่ 2 ថ្ងៃสรายกวดจาวบักให้ก็เป็งกระป๋องประบาตรอมนะโดยฉะนั้นโยมญาติพุทธบริษัททั้งหลายตรองแน่ให้ได้อาจารย์ในศรกขมายนิยมหาโลกเมบ้าเพิ่นมันได้หาโลกบ้าเมเด้ សូមទានជ្រាបជម្រាបដល់លោកមេបាហេមិនក៏មិនហៅលោកបាមេមេនឹងតំណាងឲ្យម៉ែបានឹងឪពុកហើយគេហៅថាមេតុភូមិស្រុកកំណើតជុំឯងក៏គេហៅបេតុភូមិហើយគេហៅថាមេភូមិមេឃុំមេស្រុក
mê khai mê krom ha ai bơ sân chi mê nưng srai vi mần ai tê pa na mnuh pro sọ mịt ko hau mê đai mê tọp mê phum mê khum mê srok mê khai ai chăng kê ao tâm lai mê nưng mon ba trong kọt chneh apok nưng aing kư 5 chumnoj chumnoj ti 1 sai khla yai yai kọt đâng chbas chieng athma đâng ai khluon aing chneh au trong tana tì mùi miên tầm mai tí đăng côn mà chạp đệ xôn phị môn ư ư ư đăng chanh mai mai đăng môn tì phi khôn ông phua mai miên ô tay miên thần tha kia xâm rạp mà nụ nâu phì mà nẹ đo bay nẹ cơ tì là khôn ông phùi mông phục ư khôn ông đăng ruột sạch miên tì dô oxygen lâu à ha chanh à ha chô lê miên ruột sạch khôn ông phua mai phua ư ư ư miên nè ấy chè ôi này tì bay cứ tha mẹ nâng anh cứ chỉ nè ai bằng cao con bằng cao con to su lùm bạ dạ dạp ở phố mình ai bằng cao con bàn thì thế này tì buôn phê con và sốt mơ hói mẹ nâng miên rung chạc phần lực à hàn chậm con bàn tiết hay bởi con dũng hồi tới đây mái bạc ta lấy nâng phụ quật miên cả lại nhòi con nâng anh ai ạ phải ruột bàn đào bẹt bọc lật bạc lật phai mai sáng hào hót con miên tất đoàn chậm con đai ai bữa thân chỉ hỏi cái đại ở cho bạn nâng bạn ấy luôn thế hả ở đó là chấm này tì phạm mẹ nâng cứ câu nâng nâu chỉ môi mẹ bàn du chiên chỉ môi ân nâu chỉ môi mẹ môn ân nó có nông tì nâng cùng buôn khai đọc khai nâu thì chỉ môi mẹ mẹ đồ thằng hàm tứ chuột xó thì chạy ở cồn mai hộp tập tứ vô tập thì chạy ở cồn mai hộp bay vô bay bay thì chạy ở cồn mai sợ bay phô trương sẽ bằng đầu tới chạy con sẽ bằng nghi ngư không nâng đài ở đó là mai nâng bớt ở đây phở rây tới cho lại chiếc xanh phở rây tới con nâng việc phô với nghi ngư ngư không nâng đài chẳng chạy như thế ngon đôi chân này hai con thuộc nơi chỉ môi mai nâng sạch sạch môn ớ bán chìa vì là con dùng khăn ớ luôn mình nghiêm hồi từ máy con mới chạp bạc đâu cũng kì chồng khả kì lơ pram chấm nói ni hai ban kia ao tầm lại là thị mê ni dũng tham mê bà nó na mê môn bà nâng anh bàn tay lơ pì nâng tiết cạch càng nghĩa ruộng khnề và to pì pin chỉ nẹt giòn tay chỉ nẹt tay và sâu bọt ní bồ ran hai thạch chlong tê lê chlong tê lê pì đám vi ọt miên spin kì zôn na tăng ba sai na đôi ở lâu thế cứ tha tới tụ tới cơ bộ đam chê đà mà say dây nâng việc vật thôi nâng cập bơi làm mà co cua thân nạn nẹt là phong lịch lông sập được nông tề lệ mà đai môi chìm luôn thâm là sập bê con chlong tề lệ cầm ra cập kra cầm bước nhọt nhọt ở tờ say tô tờ say thâm lệ chiêm hô chiêm cọt lọc cầm lang tham mà pol lọc miền cầm an vô mà phải tranh bê đi ở hà lý như ruồi tới cọt tới chiêm mình nuôi hạt đôi chỉ không miền cầm lang ấy nâng luôn sót đại bồ rán tha tờ say chay chlong cái lại nâng bơi chlong mình phát tế sập cái lại nâng chuồn sập mà đai chuồn sập con lủng ba về từ niên na ấy bị đám viêm toàn rồi bao pet đôi nhà lấy viêm men thay từ mai ấy ai nó thay là slo một slo một kề thằng từ hai dây đi mà vâng từ hai dây luôn hoặc từ hai ta luôn một vâng từ hai ta luôn kề thằng chỉ cốc đâm đâm và cắt lương cái ấy đâm tức đâm tức chè chà ôi thục bon bẹt bon prum xong mà chui cà phê ôi mai của sọc con của sọc tầm ron tầm lư con trẻ dùng nga lang mo anh nhâm tầng tật này rốt mà mưa con một sập tập trung mà mấy con kết đà về trẻ o na chlong phật hai về làm thơ bị gì đây na à tận năng hai ban chỉ bỏ ra cái hai thay chlong tầm lệ ôi đó là pin năng mà tiệt máu miên chư mua môi tiệt đây mày ở kia hai thà tàu sen tẩy che luôn thân nạ thân ôm bà bong ai con cả nơi bị khăm em bị cầm mong mình hiện trai chieng à lay à lâu khai chỉ thả lay à lo à lâu đó là miền con hay luôn mình nghiêm pì à lay à lâu mấy à lay à lâu đó bị na thải thả thôi cả đa chỉ nón có bầm bảy con đó rồi bạt vô bị na mưa lay mưa thôi đôi chân này hao tận năng hao che luôn che tôn tu thân nạ thân ôm con kia hao thả tàu sền tay hoài dây pì à bọc rồi bọc đại mai nơi lư phương nó nơi lư chừng ao phương nơi lau nó à mình che đâm có che đâm bay mình che sờ có che sờ đại bên đang đại khơi cho sờ lấy đang bong say cái bàn mà chỉ năng mong kê đại
cái đồ như mọi mai hộp phong hộp luôn anh tam cõi so của mán của mô chan vô tiền liêng thơ mẹ là chứ tình lộp mới tập này và đang ở việc lo bà mà nắng đã tọt xây lên báo anh lấy dẹp cho một chỗ liêng chan liêng năng chết đam chết lòm đá khuyên quạt căn là đường lo lọc hay lấy khuyên quạt mà đam bật lo chẳng ảnh đặt sản lọc ná ai bởi xanh dì bên miền lôi cả thu thiên thấy tôi vừa con ác mơ là phiền có rồi với ông có tiết ác mơ là tật phiền nó với ông tật tiết con rút tật đông tật không rút tật đông có không chuyên ca tôi xin chú nuôi thua cao ấy kê mà bật nhà con tục ấy kê anh lưng ý thằng xin mong toàn rút màu với bàn ổ phong bàn tà lè phong bàn sạch phong bàn ấy phong dù spin dự phương spin dự phương châu lập xa đá tình bàn nộp mối đáo mình hiền hậu từ tiên giờ tôi đọc cái ai hậu bàn ấy thơ bà chạp mình gặp lăng đặt tay cháy ế nộp mối anh xa thức anh nơi hoa tiếp nhẩm anh hậu có nộp mối nơi bà chạm khá nê chẳng có tầm miền sọc bẹp giang bằng co đâm slo bà bò bà biện lướt dù mà bà chọc mai bà chọc ấy đâm thân âm tiết hồi ạ tức nâng xâm rạp hộp luôn ai như hơi đâm tức mà xâm rạp này bà miệp đa nâng quạt nơi tờ say say nâng tho rộp bò lướt vì nâng tử tiết nhóm phê giúp phê bà lúc xâm rạp ở thiên ơi lũa đây khai áp lương nâng vì che kháng của mình khai áp lương nâng vì ả lúc ốc của mình lư tờ chạy bà rù hình tích khlạc che kháng cho khó miền tê nơi ta mưa cho mưa lang nâng khlạch lương che khlang khlạch lương ở lốt thèm ở thèm chung mưa tiết vừa vô cho mạc chung nào bị hôi khlang thế vừa vô kỳ to kỳ ấy chẳng ca phía sọc ca phía cục hay bờ sân chê cung chứ chứ à ta ngồi hạ khá nê ngay vô ọt là ngồi thai toàn khá nê sọc bẹp giang tùm rôn đã ban rút riêng bên chỉ vật móc sai chỉ vật bọt bàn chứ nà nhô mà rồi bỏ mùi tiết để là ưu dương nâng xe màn mình đó là thả ưu miên chùm này khá đè mai và bạn nâng xe màn đài nâng cứ thả phê đè mai nơi tờ sai chay lươi chì krat nâng cực tốp mai cực tốp con rồi bỏ kì phương kì lạ mình hiền căn thông ưu dương nâng ngay để cho tôi bỏ kì tư cụ kì tư nhu kì tư nhi kì tư liêng sau 3 giang hò cái đấy thì chẳng là tùm rôn dương rùa riêng miên chỉ vật quạt to su nà bởi thân chỉ đập của bọt rương ra rồi bọt quạt mà nẹ sẽ đọc bị đàm thoát bị năng màu tiết ai chôn màu vẹn chú mua môi tiết và bốt ao chú mua tháp báo xên tay tên bỏ rõ tên sở trái chỉ nẹ rô si chinh châm côn chạp đàm ơi tư anh miên mọt cằn là chả ơn màu à bà đầu chí nè trời phần cao cầm lăng rô trọp rô lùi rô cạc khlạc rục riêng tuần triên khu nông phri khu nông khu nông thamô cạc chú cạc chú rong chú lông đông ô và thôi chỉ vật nâng ô phá sạc cổ thân ác sát cạc sát á xê rửa bước bước tôi bước thông bước vệ bước đầy thân ác thần xong cả trông phương chú ngư chanh ấy to su do chỉ vật tư phá thói đàm bay màn lưới chinh chăm côn nè khlạc tư phá lâu tất phá lâu tử lê phá lâu cả phông tê chôn là xa chôn là say từng dục từng thay cho chỉ vật tự vật thôi đam bay vô lôi mà chỉnh chậm côn nè kha tự vật tê kê sọc kê khát kê đam bay rô lôi cả mà chỉnh chậm côn nè kha tiết ao các ba tờ tróc si chnu chul bằng rơ kê kê đây kê chi kê tha đôi cái đôi chma yang na ao các ba tờ tróc li re tu sai nhảy kê ao từ kê bàn lôi mau đam bay chỉnh chậm côn ở côn bàn riêng sâu thương mạch anh cả lang sầm mai sừng kềm chấm bằng rèn chul rộp chào sờ la ọt bàn riêng là lời miền côn cho ngoài côn riêng bàn côn cua mà lo hơi mai mà lo hơi ơi nơi ta trơi ta to su sọc bẹp giang tiêu dục tiêu bật lúc côn chư côn cái đại luôn tầng mai tầng ơi ớt bàn xâm ra na anh đất côn dung luôn mình nghiêm non khi dung tam côn mai khla từ tam pet tam mo ơi khla từ tam pet tam mong vo kê dục ngất bập pin bập bơ mà lâm bập pin bập bách lâu thất tập phong lâu thất tập lập bắp nóng kia tờ hai phép hai mong vô cái áo thì kịp chia ba câu nơi chia mau chăm luôn ai nâng luộc đầy luộc thì lì rưu của xì chú chú lùm ra rệt đầy vừa ca áo của bạn đó áo ta câu chi dương khơi thế ca to su chân chăm câu đó lùm bạn này hỏi bà lấy kia hai tha bao sền tay hỏi phát phí năng mau tiết tư nhôm nhật phút thập bò ra sát kê áo chú mua hai tha bẻ prum vì prun lục miên prum bì hiệu cực đánh đọc lửa rụp riêng cài côn kê hai tha bọc bà tê vi chê tê phát đá đam nẹ thai ra xa côn môn tê phát đá đô tây tương ọ kê hai tha bọc bì cha chê cừu phần riêng côn môn cừu đô tây tương ọ kê hai tha á hào này dê bà côn rà bọc côn chê bẻ côn nực nông tê cua côn cừu rụp bạch tê bạch bô chê nà tùm rôm dương rùa riêng miên chỉ vật ta quạt phơ mù phơ ấy khá là nhốm nực hơi mù phơ bạp khá là thong chôn cá rô tờ tùa tiên đam bay châm con sọc sừng kriêm châm băng ràng chôn khá khát hiên phút kê hiên bọc kê hiên cả họ kê bò con bay con rút cắt cro
bài môi mặt sọc chất bắt đạch vì mọt bọt vì có ai ta con bàn ruộng mẹ là đau đó ta cuốn đó ta kết cả đếp đau đô của hộ đô chứ ruộng đô mâm chạy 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 nè là rô xì mên kênh mên cập lập không quay và đọc cốt cập phong và tông và lửa phân đề chinh thu kê của họ kê bắt kê mà cạm mà chập mà xên hiên luộc đôi phong rọt phong ra sát thiệt tưởng ru đọc lương chè bây cặp đầy đạch sát phong bắt chỉ vật kê hai sọc bẹp già hai con bạc đạch bạc chương kê thả anh đi bọc chỉ môi à sát nô ơn rụ phát nơi mà đông dân nào từ con anh chia máng tra trời ca chiêm sát ấy của rô bàn đá đang bây con ru mày ơi lên khát bà phải đại mẹ chỉ phần côn chương rừng xâm rạp côn chương mẹ chỉ phần côn ai côn sọc mẹ chỉ một lúc ai côn phô côn bay côn đặt chôn cho luôn xin ai tam viên tam phê phơ xe chung ca tầng ư tầng mẹ có mẹ có ư thlọp chỉ xe xâm rạp ai côn chi khá ba mẹ ư có chỉ sko xâm rạp côn tiền lên của miền sọc mẹ ư côn bói côn nhăn lên của mẹ mình khăn đài hãy bật ra vì mai dân dân tình đang bảo sọ cái vay khá bảo cái khăn ngọt hơi của phần là con miền chất ảnh đất ở sâu tôn tôn á đã cua tại con group group mình cua bọc lịch ảnh lúc sau vô đi đòi chú chót tùm rộp dân rùa riêng miền chỉ vật phần năng bàn nó thế cứ thăm đăng thả con cho lo các cục và sạc bẹp nà khá nơi bêl khá như nhóm chất kết con bên tên bắt kê bắt khá mát đá tam lâu chỉ ca kê khuyên này chơi kê lõ khá đạch mắt đã có bảo tục nhà cốm có sang miền tiên thua bà chuôn cà tiệt màu bông kê chân tư khơi bài mà vong bằng ai mình mà chan kim toàn hộp hoang anh vĩnh chọc vĩnh chọc bàn khá ra hai kịch sắp khá lo đi vĩnh chọc vô tình kim toàn hộp hoang thơm lưu chân tư và bàn xa là khá vô tự kia chuôn cà tư vọt nó sạc pinh tà lọc màu vĩnh sạc pinh về nhà đai hay chuôn cà tư thơ mách bức kì chào nói chứ tư của mô la chương cá mau bón kê khơi và bò kê chân anh nấp đầu câu này phía hai nó phru cho lang của chê mà chan tam lấy rồi được lịch cho chan mà son kê vinh tôi là ngày nấy có tăng về miền ở trong ba này tới chan mùi nắng phần là việc lịch từ đồng lô ngày du về tới việc lịch đặt tình nực hơi ở kia ru ru ở rồi chẳng hay cho tôi son kê à mạch thế chẳng có gì đặt phần hồi và hồi đâu mạch son này chẳng ta bạn còn hơi vô lực mặt chân mặt nặng rồi rồi khơi mau bị ấy mau bị ca sờ lanh thay xa côn bạn chỉ dừng ru nên miền chỉ vật đòi tập phần năng tục quốc lục xâm đánh pháp thả thẻ tao nê sang phá rê xa mít bởi quạt lọc châm dương ở lấy quạt cha háo dương châm quạt vinh cách chăng nê sang phá rê xa mít bởi quạt miền cách ở vô dương chỉ côn chăng mà chui cách ca nghề quạt con là văn sang thập bè xa mi thay ra xa phu phong vong ta cố lúc màu thay lẹ cho thì dạ chàng và đệ phá chia mi bật tế bắt thay ra xa trọc mà rật đọc vì mai vì ơ cầm màu bát nê quạt nữ ruột ở cho bữa quạt lập tự đôi phê nâng chẳng dừng thử bệnh bán lúc xâm đánh trong khói thật tiệt thế năng anô bà tì sơ tệ tiệt thế năng anô bà tiệt xa mi lù na tay con chai pro srei nâng thử bốn tiệt thế năng anô bà tiến ô tư tờ áo y bán chú mô hào thay chứ con là ai chẳng bán thì nôm khá nịt vờ nè anh ấy bởi vì anh tế chú rùm đau khá lấy miên tạp bay đi chỉ vì tạm mà hạ cách con chăng châm chỉ vật quạt bêu quạt cha à dư vật tà nạ cách thương bôn chùm rơn phải chân phải chạy buôn chùn quạt cao quạt nơi rùa đó là quạt lạp tớ tiệ thì nà nô bà tiên là cách cứ con chăng trâu thương bôn tiệ thì nà nô bà tiên là tư tự áo anh đừng hỏi bán chỉ dương thương bôn khăn ông tháng ngày nè đòi cách tì bí con nô bà kà rạ xạ rà nà hẹt nà khơi con mẹ con ấu rồng nà nà kì sau kì dung ấy sau kì rương kê tớ mẹ rà bò dương ấu rà bò dương à phụ phê này bỏ kê nẹ xoay thì xoay phụ phê này bỏ kê tha ý thư bôn ấy chỉ môi nẹ xa lạp bàn phải giao ý khuyên bàn phải giao ý thư ở nẹ ru hay nè vinh ấy kê tha mách tha tới dương miên chạy chăn tẹ xa lạnh mai ơ dương dương trứ tại phẩm pinh cả tập và cách rồi bỏ luôn ní tì bì cô nô bà kà rạc xa rà nà hai tì bầy xong kha rạc xa rà nà hai nực hơn bì à dụ xong kha dương có vì mình tiên tốt mình thật thê mình đang thay dương nâng nâng bàn phẩm màn chân nằm tiết nhu bà dừng kết từ về từ một tiết mà rồi đi rồi chín năm từ một tiết mà nuốt mà phần năng nâng vai chỉ ót miên tầng nhôm tầng là tham ăn tập đi rồi chín năm từ một tiết bởi miên kịch vương bọn nơi cả lại nâng sắp tận nhẹ xen sắp tận mà nuốt xen nhà dương đang tầng nào đôi chín này hai tầng na cao cha chư slap rồi bỏ mà nuốt này cứ việc trai tầng miên chẳng
Cảm mơ hơi trời ta sẽ lập miên trọc bánh nà. Cô trời ta sẽ lập à mình thư ấy sọc của cung ta sẽ lập đây. Nè khá kì môn nâng sẽ lập tê kì miền sọ sẵn nà đây. Nì sẵn nà đây nụ kê chú mô sầm rập mà nụ sẽ chết chùm non kroi. Nè khá sẽ lập tê kì bọn ta thay em tiết tờ và giả lạc thơ. Và nơi nông chế yết đây. Và đôi chân này hơi dương bàn cát mơ mà nụ sẽ chết kì đây. Môn nâng sẽ lập tê khua tê bẩm pinh sẽ kê đây là ô sầm rập luôn sầm rập mà nụ. Bên chìa ai hào y tư trọp xâm bắt kê à có miên bàn chú lùa tọa tật đàm khá nê bì môn môn màu ấy đó là bê dân xâm lập tới khá miên dô bàn ấy tư tầng ọ. Hỏi đó là à là bó cục bông là xa lá nhà lấy nâng á bờ xanh chân lưng nghịch nâng dân xâm lập là bó nâng chào là tầng ọ nâng khá miên dô ấy bàn tư tư. Chẳng hỏi bàn chìa bà phút ai mà nụ dương bầm pinh xe kê đây là ọ rồi bó miên bàn phẩm án. Vì cổ án tay chìa xâm rạp prác nông phê dương ruo nâu tập bản năng. Đó là dương xâm lập tới tục ai nhạc đồ tì hỏi. Hai tỷ bảy đi sang khá ra xa ra nặng hai tỷ nức hơn phía dụ sang khá mình tìm tọt nâng. Còn nóm khía thương bọn này là ông chẳng tử. À lấy bọn chẳng nhá rụp riêng láng hai thập bọn phải chạy bốn. Nâng khô phẩm rụp bọn mùi chứ nằm. À thầm à xong tiên sẽ khá đây đi mau chế. Tiện thập phải chạy miền này thật rương à sài. Rương à sài về miền bốn. Mình sẽ chiếc đề cao lãng trời pra rồi bỏ từng buồn. Tìm môi và đạp xe liệt bè. Khi hãng thầy chạy và rạc và cháy đang bị khao ai gây nặng. Tìm phí bần là ba tập và cháy cứ và đạp hộp chọc bài tất nông chùm này. Tìm bấy xe nà xe nạ và cháy cứ tìm khăn ai cả lãng tiệc cả lãng đê cả lãng nâu. Tìm buồn kì liên đập hê thầy chạy và cháy cứ cường thân nằm xâm rạp rộng ngọp rộng. Đôi chân này dừng mơ cho chỉ vật mà nó hương nơi rõ ngay nâng xâm khăn trên cái ạ buồn nâng. Chẳng bịa thả bà chạy buồn, mình mẹn buồn ống, mình mẹn buồn vọt thế cứ buồn mốc. Miền này thả khăn ông mà ống là tôi bàn buồn mốc. Ở dừng thôi bà màn ống có bàn. Buồn tầng buồn mốc tầng buồn phục hết lý hai thả bà chạy buồn. Hai miệt đà bày đà nơi rùa. Dương thua bà chạy buôn chùn quát. Cứ chùn bài quát toan. Chùn sự quật khó ai quát toan. Chùn thăm chùn ấy quát toan. Ở cho bơ mai ơ sạp tờ hói. Kê thua bà chạy buôn nâng hói kê ổ tư. Bọn bà chạy buôn nâng ơi bàn. Đò miệt đà bày đà tờ tua. Rồi bọn tầng buôn mộc nâng bàn phòng đài. Vì bố rương rào ní. Vì miền này tiên mộc. Nông cầm phi bà quật tờ sát sá nà. Bà trai bày đọc thiệt hà sập tờ môi giang chán. Nị dây phí phí khóc bao thả bạc chế đàm. Nị dây phí rương xa nụ viên xây phí khóc. Nị dây phí châu lạ sẽ thay mà nè. Đã đa rô con chế đàm. Nhôm nhịt bút thả bò ra sạch. Ở cuộc xa lạc tư con trai cua tại thơ cua tại bóng pinh bọn ở tư chun tư nế. À thả má. Nước khơi như rương nâng bị chanh khăn ông bộ quốc tờ xa xa ná. Bỏ ông trông xâm đáy pháp hát thol phí tờ bông lói mà núm ất kịch như chăng ấy. Nẹ khá mai ơ xa lạp tơ của xem trên của thơ ấy tam tùm niêm tùm lọt chùm lưu xem xem khí nê chăng tơ. Pháp bắt đol bỏ ông trá đăng lãng khăn ông xa xa ná bộ quốc tờ mai mối miên ta mà nẹ có thả đàm cầu. Ní nơi khăn ông sự kiên lệ cả sốt nữa nhớ. Phá đàm thả cầu nà. À bốc xa lạp tơ con ấy thơ bác bốc bằng thầy chăm con thua anh cũng tự thân của mùi. Mình dù bà má là bốc nó sạp bạc đó. Đó là bốc sạp tới đôi dương chẳng con ớt ban phơ bon chẳng thấy hướng tự thua anh cũng mến. Bà lâm lan chanh tự cài phương thua anh cũng phí lệch phí cát phí chương phí tôn phí lệch phí cát phí chương phí tôn. Miền mộc miền sọ tự tập chô bà rò thằng ngày. Sở mày thằng ngày mối bà ông dương mà đó là phí lệch bà ông xua thầm ở nếu miền nốt. Nà anh cầm phong thua ấy miền mộc miền sọ tự tập chô cũng chẳng. Miền nộp được thạc bò bật phở ông đôi chùm ra. Dương rộp an bị ở phốc. Nhóm phở ông nâng rộp an cử rộp tam bằng đâm ở phốc. Ở phốc phát âm. Tha ọt bị cô tớ ở con thoại anh cung tư tân phở mùi. Ở lấy con thoại anh cung ta mai. Bán phở quốc bằng lưu pháp tham bằng niên miền nộp. Ở rương thoại bằng cung tư tân phở mùi nâng chè. Tạm bất ở bốc mà đáy xa lạp châu con mến. Cả bần ở bờ con na căn thô của môi giang. Bán mai ư nâng hạ đối tốt tư na chứ ngay. Thế nữ ta chui thay à xa con chăng. Bần ở bờ con căn thô tăng của môi nâng mình bàn. Thế mai ư xa lạp tư ni chứ ngay thì con này. Cứ kê cầm ai con và bất ở bài giờ mốc tăng của môi giang. Mình là bài xây là bài xa là bài phía liếp nô. Nhiết đa lên hùa phê về liếp xẹp cục bạc của mất nâng chờ chỗ.
ឲ្យ វា ចាក់ របាំ របែង ទាំង 6 យ៉ាង នេះ ទៅ ទ្រព្យ សម្បត្តិ គេ ក៏ ម៉ែ ឪ ចែក ឲ្យ នឹង វា នៅ ឋិត ថេ ហាក់ ដូច ជា ម៉ែ ឪ នៅ តែ ថែ រក្សា អញ្ចឹង រួច ព្រះ អង្គ សម្ដែង ទោស នៃ ការ ប្រព្រឹត្ត ខុស នឹង 6 6 យ៉ាង ឲ្យ ស្ដាប់ ដូច ជា ដើរ លេង ហួស ពេល វេលា អី ជា ដើម បង្ក ទៅ ជា ទំនាស់ ទាស់ តែង បង្ក ទៅ ជា ចំនួន បង្ក ទៅ ជា ខ្សោយ កម្លាំង កើត ជំងឺ tới chuẩn đàn chương trao hân hào bạc bóng trao lùi trọp xâm bắt rứ có phía chân phong có tầm nọ tỏ khní ấy chân tập yêu dục đa lê nhô phên về lê ấy sọt giang chân tên nhô mà ấy khói phí phá ông xâm tay và mùi giang nâng ấy sạp chọc sọc rục tới phá ông phân chạy thạ mà nên miên nục mà giang tiết tư tăng phá mùi khăn ông xa xa nà tật thạ cút kỳ rộp chè tư kháng ca chi tư miết đa bày đà tư kháng thấp bông chi cừu ở chà tư khang lách chỉ bọt thẻ đi dĩa tư khang chương chỉ mất xâm lành tư khang lư chỉ xa mạng priếm tư khang kháu chỉ tì xạ cầm mà co bà thoai anh cung tư khang cá miền này thật tư mai tư âu trong này dây tha bà mai âu ruộng nữ ở con cháu thưa bọn chanh châm chỉ vật cót hai bà cót slap bạc bọn chỉ vật hai ơi thưa bọn tẹ khi nào nụp tiền che ấy sẽ tại anh ở đằng chẳng khom mà tự thoại cùng mền tên ban chỉ cha cha bị đám tập khmê nam mình vô quật chỉ à mình đằng tư mình đằng đầm bon hồi à bia mình đằng tư mình đằng đầm bon nắng tay kỳ chi mà mặt nắng bị miền này thảo ở đằng chẳng ở đằng mẹ ở đằng ở đằng kêu ở đằng cha tư thang thắp bông riêng miền chấm này thì kêu nam mà rồi lật đòn quần quạt phong bực quạt lạp tờ hơi thu bon này quạt phong tư khang lệch bởi bất đầy bởi bởi bốn môi nà nơi ruo môi nà slap bởi nẹ nơi ruo chui sừng cua tam bẹp ruo bởi khnê slap hay ở tư kho là khnê phong ai tư khang chương mất sầm lanh phùm phong ra bong chỉ môi khnê miên tục chăng mà chui khnê phong ai tư khang lơ xa mà nạ priêm và song ong nà miên tục miên lũng bạ rưu cơ lốt sơ cốt cơ thuốc bốn nơi lốt ai tư khang kram phía sạc cam mà có bởi khnê nơi ruo sừng cua tam ruo bởi khnê slap ở thuốc bốn nơi khnê phong bọc bốt xâm tay bằng phân lưu thoại anh cung tư tăng phẩm mô anh chè xó anh ọt đắng à phục xa lạp tư khóm tư tư thoại anh cung mên tên hãy thóng à khám áo chơi ọt ấy hốt ọt kịch chẳng bán bạch lý rương nâng vì thằng ngày nông mò vì phiêu nông mò đắng chứ bà tu nê ti bốt xa xa nà bù mai ơ xa lạp tư khôn phư bôn tẹ thị nà nụ bà tiên tư ai miên phục vót vì trăm năng màu môi tiệt hai nơi khăn ông krong nơi khăn ông xa mai bệnh nhôm phút nhôm nhịt phút thả bò ra sát sẽ thay mà nè nơi khăn ông krong rê chở cử chi châu là sẽ thay gót mình chứa vì rương cẩm nát nó ruộng phai vì rương nẹ xa lạp cao tiết mình cao tiết vì rương bôn vì rương xa lấy gót mình khó gót cất tới bị phẩm mô trọp xâm bát phẩm mô trọp xâm bát sát thả xa lạp châu là trọp nâng tới vào ọt bàn chai ấy ấy quạt chỉ châu là sẽ thấy ọt bàn thôi bọn ọt bàn thôi tiền thôi sao anh chăng mà chỉ vật quạt môn năng sập năng có việc khmien giờ bay như thế đấy vì miền trọ ai từ miền mét bắt đầu thôi ở chỉ vật bàn sọc ọt bàn khơi từ đây khoa khai khơi từ đây ca tốc à môn năng sập có việc khmien khơi bàn sọc ấy phong năng ấy nhẹ kha đại kim miền đất sạc lâu mỗi cái ai từ tour phim giờ bay chỉ sạc lâu sợi chỉ dùng khoa khai khmien khoa đấy ai từ miền bàn khang phải chôn ca tới với tới chỉ ca tốc chẳng hay bán miền tập thọ để chơi bồng lư tiếng nhẹ miền tầng nhẹ khó tầng nhẹ tôi tầng nhẹ thùng tầng ngon có ắt khó vì riêng thọ vì riêng á cần tập phẩm môn xong rồi tham thua ca khmien xem ra nhiều mai có sập tài quạt ắt chưa là rút phép ắt chưa ấy quạt lập tức từ ca chưa cầm nào phép hay kia phẩm môn tầng sao mình tầng tầng tiên mình tầng thua bọn mình thua đập thọ mình thua con ắt chưa tham miền phép đẹp tập con mặc ca chỉ phép ban có nhiều ảnh lực anh ắt chưa tham miền phép thọ lớn anh mặc ca chỉ phép rộng tốc lũng bạc về tình niên luôn lực tu chiêm cùng rộng sạc sọc môn để môn lũng bạc ôi lũng bạc tạo ra sạp tay khu liên heo hoạt ở phẩm lăng bếch nức hơi trọt xâm bát à anh ca nơi rút chia sẻ thay trọt xâm bát anh trả nơi lỡ đầy con à lỡ anh xâm nó trọt anh nơi lỡ đầy con đúng không anh tự rộ con sân cây lộ bàn chẳng tư đúng không đào rộ con ôi rộ trạch rung cốt máu sắp tay con kỳ lên nơi sọc nâng rô với ọt khơi con kỳ lên nơi sọc nâng hai bên dây tam khám ai dưỡng và hai dứt đầy với thầy phân kỳ lũ bằng hào cái tình bố rây nơi nà bạc ấy khám áo cho bốc ọt đắng mà rô ạc là anh chàng rô mà chừng khơi chẳng bạn khám ai dưỡng bởi lãng tiệt mấy sốt môn và cả hai đôn ta đăng thong và giá đặc quạt cho lòng tôi ạc là anh chàng cái tình khám mà lo hỏi khám áo cho ư nét đa rô mình khơi như rô cho rô lăng rút
mau đón krong đi chơi krư nâng bằng hai luôn đón sát ách chia sát trâu khơi ách chia sát trâu khơi chân tứ su vì pro sát ách nít smart đầy mòn bực khơi mà nô dưỡng bực bằng hai người khơi mà nô dưỡng ngọt ban su anh dây gì mối tới cứ rút choan khnề đâm mà bộ pred rub riêng à crop tập bằng hai người dưỡng khơi dưỡng khmer anh ấy bị ai cào thì bị khăm áo lớn đây ai tập khơi chẳng đang tập khăm áo lớn rồi đấy chẳng hoan dây khnề mày cả bực khơi rút chẳng mà đó là tập bằng hai đó sát ách sát ách smart đầy nước su đâm mà nè lục nè bù lục tay nè pred thắc nhóm mình men chi nè bù thế nhóm pred hả pred nó say hả Pred nâng xây Pred nâng khá nhóm bì môn máu mà nụ chẳng đai và nâng khá nhóm nâng viên mình chưa thả miền Pred hãy xếp tại khá nhóm nâng ọt vừa xa ọt vừa tiên ọt chưa đó là khá nhóm xa lạp mốc nhóm cao chia về nhiên môi nở lỡ đây nấy đai rì miền cao chia cầm nát nở lỡ đây chỉ môi nâng lộp đai nâng phần tay mình miền rụp cài bật và cót kì hào thả tì xử miền là cài dương ai hào tam chùm nưa dương thả cầm nát phần lân chiếc phần lưng để miên chỉ vật nơi nơi đây nâng đài rụp riêng cái anh thì mất ở khơi mà phlet chăng mình miên rụp riêng cái và con à. Hai cho lúc thôi tầm nào tầm nào mà nà nhóm đà rô con rô trọp xâm bạc nhóm ca nơi rô nơi lơ con tầng ngọt à lấy cho mọt miên ai hô bê khuyên sẽ khuyên anh ô bà mà lùm bán á trọp xâm bạc nơi lơ đây con tầng ngọt nhóm tầm rô con khai lô con kì chạy ở nhóm hâu hai cho rô khơi nhói nơi con nữa rõ ạc hơi như thế kì lệnh nâng sọc nâng hơi lưu tầm nâng thạc kì tầm nâng sọc ăn tạc cả vấn tiện nâng cô bà rảnh chẳng lúc kết em ách nhóm trai tới rồi nóng tiệt bà khi nhóm mân tờ rô con tê ta khi nhóm tì phân nè na bởi trọc xâm bắt tầng ốc khuyên dô ấy bàn màu xóm nâng lưu đại con tầng ốc hãy bởi đôi chân hẹp bởi khi nhóm mân tờ rô con tê ta nè na à chui khi nhóm bàn khi nhóm trai tới rô con lúc tới của tờ cho rồi khơi cả đôi mình khơi cả đôi lúc thơ ta lọc màu vinh màu phần hành luôn này khi nhóm khơi mà đoàn tiếp bị buộc nhóm nó vừa mình đã khơi phát nhóm sẽ ngọt nhóm mình tùm nuôi cho đàn chồng xu còn là phát âm và này có bắt từ màu phát nụ từ phát nụ khi nông cầm phi và trái bấy đọc hiệu hà sơ phẩm môi nhóm đà lịch viên chô phê lịch phê chô viên ai ta khơi cả lãnh bọn ta nà rút tơ ta nông khơi lục chăn ta nà rút tơ ta nông khơi mà nụ chung chung ta nà rút tơ ta nông cho ta sả mai cái lô con cái thứ bọn ao cái lô bọn con anh cái thứ bọn ao tới cái này ót nó ót cầm sót chỉ san khai tràn ngay rốt cho rốt lang sắp cái chai đón nhôm rốt tiệt mày con khơi rốt tiệt mày con khơi nhói vì xe ót cha na rốt con khơi rốt tặng tiệt con khơi nhói việc vì xe lưng nâng tiệt chóng ngày con có phong cái thứ bọn như bị phiêu kêu màu rộp rồi rộp quần nếu ai có cực ta hân ơn con bình tiền nâng khám áo dạ phục ni chồng chị hình mẹ nói đào rộp con dù thằng ngày khai lấy một khởi có chồng thằng ngày con vừa bọn giả bài ở trà bần đại tì bằng phót khám áo dạ phục ngồi dũng ta bọn khám áo chỉ con phân hô tập thân hề dạ đa hề hề mấy con ngồi dũng con cái đầu xà xà nà bạc đó hôi con cái châu lịch thị đô tây đó hôi con cái chư tu xà nạ đô tây đó hôi kì thuốc bọn mẹn như kì màu kì cực mẹn phần là kì chinh anh mọt tạc kìa kì tê kì chụp liền chinh anh mọt tạ mẹ nơi ruộng nâng kì ọt bàn thuốc bọn nâng ọt trầm trâu ọt tư ọt nhạc thalap ấy kì chụp liền xa bài tạc kìa kì lăng kì cực tạ mẹ nơi ruộng khám áo dạ phúc đôn ta mà con khám yên bàn ấy mà mắt ngôi tạ dung cầm sọt luôn ai anh chè đâu chân này hai tạ lọc màu vinh tầng phù tạ tê nhộm màu vinh tầng phù tạ tê nước hơi tiệm bằng đâm rồi bỏ hạt chiết từ sợi trâu cột phơi tầm nào từ đầu hạt chiết từ trâu ho anh nhòi anh không rồi trộm từng bát tăng thịt sọ không mai rồi hột sọ so ti bông phớt lập mao tầm mà cạn mà sen mình bàn vô mà phong tục ao côn từng ao mà sừng khầm côn à lâu từ tê mà mắt khi mình ao anh hô phong cầm sọ luôn na khăng na dùng hô để tất nghe đi pro và đa vì ca cầm sọ vì à phọt luôn đó là tại đó chú bà chia sẻ trâu của ban phần hai luôn mà đoan tiết ạ chia sẻ trâu xua tới có đăng rương nâng ạ sẽ đạch nóng có vừa bọn là từ ao tới bàn rùa chạy tục mọc ca chìa mà nụ tê phá đàn kê đau xa nẹ đồ tê kê chùi xót bởi đau xa cốn chọc bạc ta hai nì bù ai bù con cháu thoa à mình sẽ đạp cho bạc mình an đồ chí nè vừa bọn vừa đai bàn ta lộ mơ khơi từ cái cực cực riêng chinh anh một cái nè nơi ruộng ọt bàn đòn nè lắp màu bị thưa ọt trầm trâu tam bẹ bẹ cái nà nộp đầu tiên ở chỗ ọt trầm trâu nung mà mày ọt trầm trâu nung cứ ọt thưa có nói khó nó na bàn chỉ ca thưa bón cái tai môn lục mà tê sna ơi sập nung đam bay chìm này đam tuần thuần thiên tới có mọi việc ọt rộp liên chinh anh một cái nè nơi ruộng ọt bàn đòn nè lắp lấy cái môn mà tê nung tê ở con trai mà chạm bón sập nung tham mày ở cái vô là ọt trâu nung thưa mày
Kì thà trâu nâng thua đòi ông bay có mọi rùm lông. Ông bay nâng bay ông nè. Mẹn bay ông lột thế cứ ông bay cứ bay cảm bị thi. Tì muối mà chạc bón rô vô bà phân nà có đói trâu thật liếp chôn mà bà kênh khôn anh toàn. Tụi bay phía nhiều nẹ thông nẹ mục nẹ ca ấy dừng xong kê mập lét. Tì chôn bà kênh toàn cho lọc tìm mục lốt mà hạt mà chìm am có mau chân ai chiên nâng. Cho bà kênh toa kê hai tha sang khem hệ sổ bà tật thể ta chỉ tiên tầm con được khăn ông sống. Rư cô bô chì nây dạ xăm bà tiết đó là prôn đó là bà khôn khô bô chía đạp mọc bà kênh này luôn cơ xua không. Mên chỉ tình lực mà đạp bọc bọc đôi nhạc rất tộc phần rơ ta có thể tì mối dân cho bà kênh. Tì bì tiên dạ ca năng ưu tư xê nè. Tì dụ cư mà chạc bọn nè ưu tư. Ất miên bà lây tha cha ra gia năng ưu tư xê nè à cha nè ưu tư ao thì khẩu sang khi năng ưu tư xê nè Ất miên thì khẩu sang nè ưu tư ao Ất miên lục sốt bà chôn bà lây thì ao ấy khu miên tới lục sốt ở nhà nửa ruột sẽ đạt tên chẳng đẹp bán đó nè lạp nông ạ trái ấy ạ trái ấy ôi thò ai nó rồi mình nè chìm ôi thò nó nhôm nhiên một quay thôi mọt chìm ôi chứ hai sắp siêu mai đôn ta mà công chmua ấy nè lấy con xong chơi mà được tuôn phát bọn bì con phơi ao việc ban đây ngài dương ở tư đặt chất tư đau chung phu tao dừng school chmua ấy hai sắp siêu mai nó thế chẳng ban mẹ đây là tư mình mẹ này cha thế cứ con trai mà cha bọn ở đây là con trai mà cha bọn người mình che ở tư ban kia từ rò kru mà phần riêng kru nâng hai phía xa và lấy hai thá à cha máu cái phần riêng cái bạc cát và lấy về cái thà mà mát ở con trai thà tam ở đây là con trai nè chồng riêng chồng thua ở trái nôm nè thà tam phía thầy bà con trai làm đắng đó là cha với khởi từ dây tam mà bị chương bị bông bị lạch bị cát thà tam con trai mà cha bọn không biên thà tam không luôn mình đừng cho một cái này thong nữa hai mũi bạt mũi hai mũi bạt pi hai cho hai lăng chân đi vô cái này máu bạt và thèm tiền máu lực rồi mà tới ai cha chỉ thao do cha anh mau chỉ mục chỉ một hai nhóm nhiều nè mục nè a mà còn nó cứ thao tới ai cha thèm tiền mình ai thế cái lôi dương chìm nai bon chìm nai lôi thôi bon o mà còn nó cái bàn bon và cha ở tới nè chẳng ai bơ sân dìm miên là vô miên ấy xâm khăn xong kê ta pram nê ti rưu đọc nê ti à phê lột tư phê lột bà kênh nâng cầm ai khăn hãy bơ sân chì dương chì phê nhu vinh dương đăng chẳng chui đánh bà thải nè kì hào nè ấy tớ cầm vô chết tốc đạn nâng khá nhông phê ừ chẳng tớ đang bây ở dương mọc bọn kê ở kê bàn bọn vâng cầm ai kì cầm phục bọn đòi xa dương ấy chẳng đánh bà thải nè nhiều mày nâng chẳng ạ chẳng hỏi bà sân chì à cha vế con trai mình chê hỏi tư thà ta mà cha ta anh ban tha ta bây xuống xuống ban là tu được sập môi mình nè lại thọt mục nè tôi vinh tâm mà tôi vinh tâm mà không phải một lúc lúc không tới bớt rất mà này cái thọt anh cái thọt tao lọp vô luôn cái vinh sập à ấy à cha về ấy về tới na sốt mà tiền sa lấy sốt tới cái hai mong coi mong coi tao mập lép coi mình sang xuống không phải pro phải phun phun về vinh bát ấy bây giờ nâng khăm áo mày ở ban này hậu tới họ chẳng ban tha chìm nai đam tuân thôn thiên miền ban hỏi thưa ở trấn cứ dương châu máu ở tư bữa mình treo tư thả ta mà trà hỏi ban ông ti bay con mình đăng tê cứ hai tha dương tê ta năng an mô tê nê nê trơn nê để slap nâng con máu an mô tê nê nê để slap nâng mô tê tu hỏi bữa con mình đăng tê ban là trà chui thế này a cha chui thương mấy a cha dặn cần y mình như dư tê và ta tê vì con quan về tự dùng phát nhà tam tê và đào tơ ơi phù môn đừng về đừng a cha ra hai cái hai cái tì ơi tam cái tê và đào cầm mông tê và đào cầm lọt tê và đào cầm bao co tròn co tê và đào than su than rum mau ơi bờ miền bình na thôi bon tầm nào kia này ta hai riêng dư a cha này phù môn tê và đào mà này ơi và đôi khi này hao ấy này nhục đam bay ấy đam bay tê và đào nâng lục đăng lục lư tam miệt đam bay đa dương để sập tới tận nơi cả lại nhá bài chẳng hỏi lục nâng ai score ai tam nhà tam tề bà nương, vô bồn nương tự tập đòn nẹt tập nung, đòn lục ba sọ âm chôn nọ, có tận nơi tận nam tề bà thiết đăng, ní sư tra sư phật sốt ban bạch chia ai chẳng, đôi chân này hái ban chia kim bồn về cái hai tề bà đá, phi phu an về rồi chọc sập rúc bực quan toàn ban bực tuốt nhà tam tề bà đá, đôi tiện thay giang cảnh ý mình đi chia tề bà tề về quan toàn về tự dùng nung á, để dừng sâu nồng, hành đấng ban ban. Hãy bừng bừng lòng ông bay nâng ọt hay chừng anh đầm một nè nửa rù hai. Hãy nè thương môn kê về ọt nâng. À tốt có rồi có hai chiếc sát trâu nâng đầm ngon. Nè mê rụt bầm môn khó môn kê. Cứ bà bát bầm bì xà. Phước bọn mà thần thấp sắp tự dục lát bạc mà dù mà chung bình viện. Nhưng mà chạy rừng xây chạy. Chùm lên xây xoạc xoạc chung bình viện của sùa phía. Sùa phía bà ông tham hà rì. Nâng cứ chia cầm nát chỉ nhiệt rồi bà ông cao chỉ phát ọt chùm nay à hà.
Ủa nâng trai ban chùm này à ha, bò đi phốc nâng ruột chạy tốt nông chùm non sát sanà tật thạc cột nâng à. Chẳng mà hà rì thư bò tư oi phụ kê tớ, phụ kê nâng tùa phò bón sau xâm bát tập mà ca chìa mà lưu mà ca chì tê vật à ý vinh chẳng thức. Bà bát phân bí thác thơ ông mà cần nô hay mấy cô mình tùa dô tớ. Bà bột thà mà hà rì thư mến, bàn mà hà rì mình ban chô tư chôn phụ kê đồ chú nét khní ọt nhìn tất tử tùa dô tê chè. À dư ngọt tật hạp tật lệ khá ở khía mình nhìn tật tùa. Chẳng hỏi bán tâm bị tá màu thương mà đoàn tiết châu là tư châu và kiên luôn anh. À, khởi nít lên lên miền nè thà anh nè thông anh ta chẳng lực mất ăn thà anh nè thông anh ta chẳng bạch khóa châu và kiên đích phơ thì kia và chia thì kia đó là nè. Nhiệt của tôi lọt bán bán lực lý châu luôn anh nè mong á. Châu là tư châu và kiên miền ấy phải tầm nóng của rúa chạc tốc tô từ ngọt khả bán là tôi lọt bán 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 không mọc bị bật xong ấy, bật xong thật ảnh hóm nó không mọc bị mệt chạp bọn bán châu bật kên chẳng bán bật khuất bông phư pháp tiệm thiên nam nó bật tiên miên ông bay nâng cầm áo rùm khán cầm áo rùm lờ á thâm an nạc khơi như rương nâng bởi dừng priếp mò xung cung bạch chạp bọn là lấy nó nhôm kì priếp mót đôi kịp nhau lùi tam vinh miên ông bay đài tì mối cái đạn lùi khăn ông vinh tì tí kì pháp lệch khâu tên nẹ thật tùl tì bấy nẹ thật tùl nó đọc. À pháp lệ cốt nâng hãy ập tư nổ. À đã lời nâng viết đôi dân châu phá kênh nè. Để dân châu phá kênh nâng nâng đôi đã lời nâng viên. Với đó là dân phá kênh nâng có tư tên là ná. Dân sắp siêu pháp tên là nông hóa. Rừng sầm ngạc bỏ dân sắp riêng khuôn. Thế à nâng lệ cốt hay lệ sầm ngạc. Thì pháp sầm ngạc tư tập nê kê đây kê chông áo vậy đây. À chẳng à pháp lệ cốt nâng đôi ập tư đài. Hãy đó là tí bay nha anh nông mà đọa gió bàn á. À nâng chẳng đây, dương anh nông kết đọa gió bàn chẳng đây. Chẳng đôi khi nha, hãy bởi dương châu ta đặn lùi nông viên hoa dương ọt rạp lệ cầu tới nó phải ọt bàn ở tù ở đây. Vì nên thì dương ọt bàn ở tư tờ đài, đôi khi nha chẳng nói nhộn. Hả. Anh lớn, đó là phê thuơ chẳng tất sát từ miền biển môi tiết tha. Nì môn và xóm rộp bát bát sạp bì ọng. Hãy bơ nì môn và xóm bơ rộp bát và xóm bát sạp bì ọng nhôm sạp bì mơ bát miền và màn. À thầm ạ tăng là bát bát bì đè. À bát bây tăng bát bè. À bát bùn tăng cái tuông bài đà. Rồi bát đặt chừng hành khăn ông bát ní. Rồi bà lấy mà mắt nè khăn ông dạy thì hãy phô tha. Bát tà phô ra nụ phê về nè miệt ta bệ ta phẩm bồn chả đê. Rồi hẹt nốt bàn chì miệt đà nâng bây đá. Rồi mê rùi chạc thì đò thao tiếp đòi ăn nụ phiếp nây bái đeo cái đặt khăn ông bát. Bát thật thô tăng nạ chìa phô bây đà thật bốn khá nhắn. Khơi vào ông ta bánh bát, thưa mạnh chống, con sẽ đách đào xong tiền kê chống, thưa mơ ta ơn chăm con môi mình rú hơi ta đào xong tiền kê chống, từng lẽ các tự dụ hợp bốc lắng á. Bạn vào ông xong đành vùng lưu pháp thưa anh chăng, và quay nấy và quốc tì bồ ra máu kê hai thập rào sạc. Sạc khá cho mục rồi bò thưa sai chùm cá cho ba tầm năm đam mà rịch. Khá đam cao su, khá thưa bà lai thưa chùm cá chi chục đầy đam phụ nghiên ní ọt mên phiêu tây vọt tây vọt thưa bốn nè. Vừa bàn lúc mà đó khá bẹp tìa hói đạm mà về tới bàn bốn và đá hói ớt tư ơi mẹ ơi để sạp tới bàn hô phong đá. Bởi vì dùng đá bàn thưa lúc của mình máu và ọt mên ấy ngày nào mùi sạp tới chọn mà đích nó vâng bì vô. Bàn đôi chân này hói tòa tè dương tư chấn chui dần đau dần cua đó nè đèo khuyên nè. Nè cro cả thưa bàn nè miên của thưa bàn anh ấy kì hai thập rào sạp. Ê tu nì tì nì bà phút tì bò rán căn chân mau. Thôi ta nè dô lô tì kà tập bà kích. Rà bò phà phút có thươi nhìn chân hơi. Prao sát. Bọn địch bọn đạc bọn kà bè chì đào. Bọn rộp mà nó đạc bàn lục nâng bàn bọn chì đàn phốc. Thôi ta nè tì bốc. Khá nhăn à lấy nức hơi nhìn chân đạc đài. Đạc đài. Chân ạ bàn chìa về miền kịch cà muối. Pê đen phở ông mà phở phở bây đá, đôi nhìn môn bần bát ôi phở bây đá chê rùa bát, chê đạc bát. Chẳng hỏi dương đạc bát ní cư khôn phùm nô của tư chún miệt đá bây đá để sạp từ. Hết tăng chân tăng khám ai nâng kinh nì dùm rương đạc bát vì đám vì miền rương mùi nhu. Miền rương thay cài chân mùi. Thế sao mà chia sẻ đây sạch xô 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 đạc chân á, và nà thầm án dây thơ khó hay công bạc ăn, mà thả tam sạc xa mỏ đại đi. Thầy kè nâng con rô xì miên bàn con bà đá nhóm sạp tới con lịch kết ở rừng bón con sạp tới từ cao chì prét. Hay prét nâng chú mùa bà rạc tốt tô bà chì vi. À bà rạc tốt tô bà chì vi nâng hay là tư phò tư bàn bán. Bởi mình là tư mà nạc tù bán này bà rạc tốt tô bà chì vi nâng. À dương dơ tờ xanh dơ tờ đáy bà phết nâng ọt ách rừng dơ bán này tò lọ tư tam nẹ miên sạp. À lấy là bốc nâng sạp tới từ cao chì bà rạc tốt tô bà chì vi nâng. Côn lăng phương thầy kè bà to tiết hay mơ bà dô sọc.
ពុកខ្មោចឪពុកមកបញ្យល់សពប្រាប់កូនអើយជួយឪពុកផងតាំងពីស្លាប់មកមិនដែលបានរសជាតិចំណីអាហារបរិភោគទេជួយឪពុកផងស្រាប់តែកូនភ្នាក់ឡើងថាយីទ្រព្យសម្បត្តិអញមានបានឡើងជាធ្វើកែប៉ុណ្ណេះដោយសារខ្មោចឪពុកឥឡូវបើឪពុកអញថាអត់បានទទួលចឹងអត់កើតទេអញយកទៅឲ្យឪពុកហូបសិនយកទៅដាក់ក្នុងដាក់ក្នុងហើយខ្មោចឪពុក អស់ហពុកគេដាក់ចឹងទៅស្ងាត់ដល់ពុកនេះអត់ស្ងាត់ទេព្រោះគាត់កំណើតគាត់ជាប្រាក់តតទៅជីវីគាត់មកលោកយកអត់បានដល់ឲ្យយកអត់បានឆ្លេឆ្លាឆ្លេឆ្លាតាំងមកបញ្យល់សពទៀតកូនណាជួយឪពុកផងឪពុកឃ្លានណាអត់ដែលបានចំណីអាហារបរិភោគទេកូនថាហាក់ហើយយកទៅមកកណោហើយអត់ហូបក្រាន់ទៀតយកទៅដាក់ទៀតទាំងឆ្នាំទាំងឆ្នាំទាំងល្អីទាំងល្អីយកនឹងមកបញ្យល់សពទៀតអាពីតហើយយកទៅដាក់ទៀតមកបញ្យល់សពអាពីតដាក់
sắp tha chui ở bốc phong ở bốc liền na ở bốc liền na ở bàn chấm đây à bỏ đi phục ở chỗ bài vô ta đã ơi mấy cô mình hốt tư mấy cô mình hốt tư ở là hốt chứ ai con phơ mấy con nó bị to tầm rèn tay ngày nay bàn bài mà chán ở bàn tay luôn ai thích rơ kì nè à bài vô bài đó ở dương thích bài mà chán nè tầm rơ căn bài ta tư tất cả lập tư đó cả đọc lớn mê liền đó là mê liền cho thì chứ rong xa la cho tiền mùi pháp cái chạy đón miền lục mà ông này muốn bằng bạc mà đòi cả nắng mệt bị liếng từ một rồi từ rồi mỗi chỗ chỗ rộng nên nâng đài à mệt nâng tiết được xong cái lùng cái này liếng mình xây riêng liếng thôi ngay trống đó là liếng thôi ngay trống à lâu nó có bị lít phụ lập bác con tư nè bầm rơ nó mơn mục mơ rơi anh bài của tạch lâu của chừng ai nóng bánh nè lâu lịch ơ hãy bị nhập thua ca nghiệp tia thật kè nó sẽ đầy ơ ngọt thôi nơi dù bê dân nè bị nhập từ vừa càng nghiệp ra lấy ngay tròn hay bài của tay lấy của chính ai phụ là bạc on tiếp mời tay anh bị nhập từ với nhá tay mình đòi phân đây mời cho mình lắm luộc on đấy có khi mình tới bàn nà rồi chứ mời tay mệt ngay tròn đấy mình đang tới bàn nà bật lịch lấy lịch phụ lịch là bạc chân hay lư cái thả đại trình hàn luộc chân ban đòn nè lập đáy nghiệp mời lịch cả trường thủ bị kìm khơi nhé đại trình hàn luộc cùng hào đó đã đó đã mà đón á, tầm đo thân ôi đấy trẻ mắc con ơi con, tùa vô phó con ơi tầm đo thân ôi đã chẳng hạn lối con ngày này tùa vô phó ấy chê phân lôi, phân lọt mọt chân tới đối ở đây là từ chân đấy chê mọt ở phân lôi chân tới đối là từ đá con ơi con tùa vô phó bạn tầm đo thân ôi đã bạn lối xong con tùa vô phó đối là từ đá tới tiền vinh phương ca nghe thôi mà ta giúp nâng nâng thật kẻ để vô sọc hơi ai tìm phần lâm lăng ở cái hai ở ba một chút chìa bình toàn in nó kia tất đá nào cái hai ở chùa quay bọc cục phẩm đường xoay che với chùa ai nó còn lắm nấc cho nó là ù mà sao mấy cái ở vô bài cái ở thì anh vô ta đặt bạc luôn có hành lý tết là na luôn mờ khơi mà tụ vật luôn thật cái ruộng thôn mỏ trong tay đường nắng trôn mỏ thấy ở thấy ở chim rìa và sa lục nghe hai khi mà miền ca ấy tiên mơ là ba dừng xu mà sao mấy vô bài như người phương bạch la thì nó bọc cục phẩm anh thà đường bài bài này là na kê đăng rương chân chân ấy mình chết liệt liêm khné thôi chân ở khné bàn sụp lược đai sập pe nhòa mọt tật rất bò lục thật cài lục này ai lục này à phải tu ở khi ông phong khi ông mọt miền chế tận na trong và chàng phi lục đi thế mà sao mình mới thuyền khoáng à phụ lực là bà con hỏi thằng ai cua khi ông phải nhắm mà thua ca nghiệp tiếc nhắm đã bằng lục tới ôm bò đi pro cầm ai lục này khăn khai kêu rướng anh nhôm bò cho bò lang tới sẽ bật lục này thật cài nó ngồi sau à bài dương cho tôi bây anh thưa anh đăng này còn ngay á mà bây giờ sọc rạp con ấy con ơi con ở đại ban chùm này à bò đi phố kê con anh chui ở phục phong ở phục liên nè gặp tôi dục mạnh anh rồi máu play mà đâu con ơi con ở phục ban là tua lao ở phục chạy thao ở phục sọc sọc lao ở phục ọc con nà ở phục chung phô ai con rô si căn tầm miền ban sọc sọc bài to tết ở phục chạy thao ở phục ọc con nè hết bài mà chan sao ai như được thôi mấy ban ở dương chan giang nó ô ai như ta đặng chóng à chan sao ta đã đặng chân tới ó chập thì ngày đừng mót vô là ban chi cả miền rừng đừng ruồi máu kê vô khơi ti cầm na trai đừng bị miền chan chan hái có non kia thôi bón mà thư tiết cứ đặt bạc luôn ai chan ta ban chi châu chín năm chân có bờ sông là bốn châu chín năm khmai có bờ sông là bốn à riệp sàn phim chung bình phân ô rây nà này ấy riệp hơi ai qua tự tùa dô tới bởi tự tùa bán vì phía xe bà nà kren tự tùa bán mình môn bà xong băng sô mà chô hẳn tiệt nhà tam tì và đại mà chô hẳn tiệt ai bị cục tư ai bị cục trung
Nên bạn chồng hai thật con lọ bố thật chân nhờ bị cục chọc bởi chọc nà mai ơ đồ tôi bán thua chọc nông tiết. À lời rô mục khơi nhanh chân thật bạn thì chô chân hâm khám ai phát xong là vô. Chô chân hâm chân phát xong là vô đây ná. À thật mà mình bàn hàm khuất ấy tế phì rương xanh phình ấy xanh chọc phình cho ai tôi gọi tôi tôi bán. Phần ta khi mình rùm lông cháu mà chọc nông tiết thì kênh khăn nông tôi bán. Nơi là cam vị thí bằng school, cam vị thí đạp bạc và xong là tư tam thò, tam a, tam nhạc miền xa lên. Rùm miền ông bây giờ ông chồng khói ai thật đằng nhà tam tê và đá tiết. Ê chân hỏi bàn chỉ dương ngay nâng dương thương chân đa miền ni môn và xong đó tập bạc bì ông ấy nó. Đạp bạc hỏi tư tư của xong tam bạc nhạc miền xa lên và đằng nhà bôn của xong tam tê và đá. Tê và đá nâng nôn tầm năng dơ tư pháp đó lục ba xong âm chốn nâng bàn tử tú là thạm nụ nhập hóa sáu xâm bạc tâm về dè. Ai dương tầng ngọt khỉa này, vinh chỉ còn cháu chỉ nẹp như cơ tử dụng mà chỗ ruông ta tử tù là bàn này khá. Vậy thì còn dàng hỏi có bàn rùi chạc, tốt rùi chạc hay chỉ bị xét lọ miền cầm phía chỉ môi mai chỉ môi ơi vì môn màu ấy. Dương bàn phước bàn xong khả mà tu khả mau chọc cầm chọc phía còn nít chỉ mua ta chỉ còn cả tử nhu. Còn nâng tử đô tử tiên miền bàn cả ca viên cùng để chạy tử chung. Kê xà lanh kê chô chất kê à nất kê à sâu kê lư kê tùm căng kê tùm lang dua kê tùm lang xa chụp tên nâng prea bà tia tên nâng thoa. Chúc tên nhà lõ, chúc tên sọc bà rõ. Chỉ riêng rõ hô to tư hay bờ miền khốn sát tên khốn lõ bà góp đôi cơ lông thò. Ai chùm này nhôm nhịp bột tà bò ra sát mà chô chạp mẹ thò ní bàn sát đạp thò tê sát nạp bột ní khô vừa miền áo ká tên lung tên lý bàn nà mì sát tiên thông bàn thò mà tiên chun dây ta bàn sát đạp tiên. Sát bà tiên năng theo mà tiên năng chỉ nê tết theo mà tiên năng chỉ nê ọc tiên tầng quân ác thư ai kê dôn ác thư ai kê chê kê đăng kê miên sở thiê kê răng thư là ọ tiết. Đôi chứ nè nhôm nhất bàn mà chô ruộm nê năng bàn bôn à nê xong ở tư chún miên đa bây đa đôn ta mà con chất chè sao hê tiê y bê cơ con sao an an âm xâm khmọc môn khmọc rơi mờ rơi chôn mà bòn chư mà bòn tầm rượt. Ta tốt dì tốt ta lê dì lê rơ bò dương tầng ọc nê năng thòng đai ai có tử tuôn sao xâm bạc tập tam sẽ có đầy bật nà cho. Ai nè mà chui tóc, chui tay, chui chặt, chui chay, ly xanh, lực tục lực đã liên tràn, liên chân liên pan, liên phên, chặt bà lại, chui đam, chui slo, chui khlọc. Bông bà hốc, bông bà, bông bì chênh, chặt tăng khám bên chìa và dì và chặt nè. Khoa lọc quay rốt tóc cùm rơ, phía cùm rơ, bà xong khăn ông cam bì thi bôn. À cha chặt chanh, tìm thuốc bài xây bà rây, mà lưu xa la, à xa nạ thoai bà xong bà ông khăn ông cam bì thi bôn. Nè thọt rút, nè thọt video, nè bạc micro, nè bạc thông bà. Giác thân trâm ngân trịa nhẹ, trịa rong tròn đây. Đơn trây phân phít ả nít con sko trô, chú phay mua khâm nè. Đánh nè, đông nè, phô cung nè, phô lông nè, cô phút tập bò ra xa khoa lọc quay. Miên dân chùm ní, mô tô sạc lâu lòng người ta xa hoa xuôi xì kì càm rì tô người ta lấy xì dân chùm ní xanh xanh đập dây đập ta đập ả cha đập xong khăn ông cam vị thí bôn. Nâng xôn thì sọc sẵn đạp thân hốt chạc chay khăn ông cam vị thí bôn tầng o. Khăn nè ní xông mẹ bàn sốc, bàn chùm rán ạ nà mô tình yêu chìa thân á tê và đá nâng thay ra xa ca phê nhôm nhiệt cầm ai miên chùm ngư ả dụ ở vên vên sọc ở phiếp lo rò rò tô tiên miên bàn ca ca vên cùng được chạy chung bạc thân á giang ná. Ai xâm rạch đô xì kê đây bạc thân á ca xâm đánh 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 xâm đ